Koliko avto imajo bucaji? Koliko avto imajo? Ja, še kiblo imajo. Še kiblo imajo, se pravi, kibla je na delovnem mestu. Ok, a bomo šli? Mi bomo prav veliko trko. Če imamo to plaka, nimamo kiblo. Ni digital, ej. Aj trak. Kaj? No, daj, sam gas, gremo. Itak, dokler te ne dobi, nima veze. Gremo brez. Fantje, dlej, ko čakamo, slabše, tako Ja. da piči. Stand next to your fire. Stand, yeah. Let me stand, baby. Let me stand. Oh, let me stand. Oh, I'll move over, and let Jimmy take over. Yeah, you know what I'm talking about. Yeah, get on with it, baby. Auto gre.